halotor mazé hoi farir diriya, za kessú Rohingya koumolla ham gorér hoór, Nenginja mazé, bicéc bidecór mazé bou. Toi tarár baf ma óilde Arkanor, kessú Mambiyar, kessú Mondur, Busidongor, Aikkafor, Fattirkillar, Cowttor, endilla tarár baf mare, tarár baf mar thíkana diyóre mani tará Rohingya koumor ham gorédde bicí bicí lot fa zar. Kintu taráre honóggua maincé zodi Rohingya koumor history r babote fusár goille tará kessú hoi no fare. Otometik tarár gal yián diya ehón bon ói zagói, bolke taráttu juab dite bicí tokolif zagói de dahá za. Te ei moijjé zate Rohingyar history zate fusár goijjé, Rohingyar giya zate fusár goijjé, te ibe añár bái ibe yó koumolla ham gorédde bout deri ór, kintu ibattú foijjonto zana nái. Ibattú foijjonto zana nái, iba foijjonto mani Rohingya hóde ki óte, Rohingya honte aiccé de, yiánore foijjonto moijjare buzai di no fare. Moijjar sualor zoriya bolke Arkanor mazé Mog, Rohingya, Hindu, tinnó koumor bútottú foilla cúrur mazé main koum dahái félaiye de Hindure. Toi toddó mani Rohingya hóde iba accíl de yiánore iba pothok gorí dahái no fare. Rohingya haré hóde yián iba dahái no fare. Kintu iba hoiyé de eçe honó golti de no. Kintu buzái no zane de. Kiyólla ibattú zana nái de tállai. Endilla añára social media mazé dekír aró bout kessú maiyafuain diye gorédde asé. Rohingyar babote kessú fusár goille tar bad gorí abas bon ói zagói. Tui hoçiyar, añí Arkanor, añár baf Mondur, añár ma Busidongor, añí óiyi de Yengu mazé, añí Rohingya koumolla ham gorídde. Eén hoi hoi abas dedde bicí asé, kintu Rohingyar babote endilla fusár goille hoi no fare. Kiyá tará bidecór mazé fonná fori bade honó eçe Rohingyar history no tuwa. Te ehón zate Rohingyar ham goríbolla zate taráttu rasta neille, toi tará yó zate signboard ekkán monti di bade ham gorír buli hoi fes salar wa. Te hakiki Rohingyar ham goitte Rohingyar zobinottú façi uça foribo. Tóile be Rohingyar ham gorí faribo dahá zar. Rohingya hóde gán añára zettóran lila gorí kitabor mazé faiyíbo. Te hás gorí añárar Rohingya koumor history re Rohingya koume no samalonor zoriya Mog Bormaye zate añzai feli faijje. Mog Bormaye zate tin tin gorí laki di feli faijje. Bolke Aikkafor mazé ziyán niki university asé, te añára Mondur de Busidongor báiyain ókkol bicí fonná foittá accíl Aikkafot. Tará hoi fare. Yíanor mazé diyan Sakirek asé. Diyan Sakirekor mazé ekkánor mazé zate Musolmanor fuain, hár uggúa koumor fuain góli fare, arekkánor mazé zate sirif Musolman hóde iba lóuwa gólibolla ki nái, ejazot nái. Aikkafor university mazé. Te ziyánor mazé góli no fare de yíanor mazé añárar Musolman zibá niki kemme ókkol asé, kemmer fuain góli faitto. Te endilla kemmer fuain Sakirekor mazé góli bade. Eçe saiyé de zedún niki Rohingya koumor history ókkol asé, bekkín asé. Te indi kitab híkin nelaito no de. Toi yalana fung tung loiyóre endilla kaimi gorér, digital zomana óiye. En time mazé honó fung loiyóre foto mari foóñsai dinare. Mani faille uggúa kitab ŋá goríyore aní faitto. Mani añí 2 din bade añí di félaiyum. Endilla siyasi am ókkolore hoiyóre aní faitto, endilla kitab ókkol inti sai faitto. Te eçe kitab hínor mazé, inti kitab fainné de eçe kissú kitabor mazé añára saiyí, ar kissú baáre kitab faiyí de eçe. Endilla ar uggúa kitab añárar koumor átot accíl, Ruwanja Tamé Cícok. Íba honó kitab íba zate honó uggúa Ruáingga koumor fura histori leikké de kitab no. Oinno oinno kitab ókkolor mazé ki ki leikké de endilla ekkán gonzi ókkolore detail, temme gonzi ókkolore mani note goríyore banaiyé de uggúa kitab. Íba banailde zate Thathang Kura, Huseni Thakur mazé, Yengo mazé, Ruáingga Chonta Apuiso ókkole. Zigin ki Yengo mazé university asé, Yíanor mazé zate añárar Arkanottú zegín niki Musolmanor fuain ókkol, Ruáingar fuain ókkol fonná foittó accíl, ítara zate ei Ruáinga Cónta hoiyóre mani tará guá fui bandi, tará mani note goijjíl de uggúa kitab. Íbar mazé zate kitab íbar mazé, Gonzing íba lekké de hon kitabor mazé, hoddúror mazé Ruáingar history faiba, endilla hoiyóre uggúa, Ruáinga Tame Acícuk hoiyóre uggúa kitab lekkíl. Te ar uggúa zate Mema Mema Muslimiya hoiyóre uggúa kitab. Mema Mema Muslimiya íbar mazé, Ruáingar babote bicí lekké de asé, bicí zana ókkol lottai. Te íbar mazé, zibá niki añára Ruáingga hoi, e Ruáingga hoóde yían kiyólla hoóde yíanoré mani címpiya goijjé de, asónle asónloti giyé ítara. Kitabor mazé sair hissá goijjé, sair torof foijjonto goijjé. Toi íbar mazé Ruáing hoi lekké de kiyólla yían hoilé, AD 733 mazé. AD 733. Én thaim mazé ziyán niki, Arobottí zate, Cinar mazé tará, Arobor bizines, sifahi tamma ókkol zate boro boro endilla, hárgua but, giya ki hoibo, jaáñs, jaáñs ó no hoibo, endilla gas loiyóre cór bañdí bade, cór boiyallor bol loiyóre sola de cór. Endilla jaáñs loiyóre tará mani kunzi ókkol, Cinat zadde, Cinat giyé de, Cinattú wafes ói zabiccór mazé Saudiya zargói diriya. Tará Arobi ókkol zabiccór mazé zate taráre, ziyán niki Arkanor doin dhákottín international, zibá niki rasta asé, fanir rasta, íbattú zabiccór mazé taráre tuáne lottaiyé. Toi tuáne lottai bade tará tuáne mari bade tará jaáñs accident ói fiyasi óiye, dhufi giyé. Toi índi kessú tará, jane basi ekká mani Arkanot uijjé goi. Arkanot uijjé goi de ziyán niki ei Yambiya hoi, añára Rembi hoi deri ehón. Ei yían hakiki honó Rembi no. Raham bijje de hoó de, añára Ruáingga hotár mazé hoilé Raham bir, Raham ókkol bijje en hoó de. Yíanoré Moge ki Bormaye ki diyé, Rambi hoi nam diyé uwá. Toi yíanor mazé tará aiyóre mani ki hoiyé, Arobi ókkol, ítara na añára Ruáingga ókkolor hotá buzé, na eçe Hindu accíl, Hindu ókkolor zuban buzé, toi taráyo no buzé, ar ítarayo zate Arobi koum inor zuban ókkol no buzito. Toi no buzonor zoriya Arobi zate fanittú ki hoiyé, Raham, Raham, Raham hoiyé. Toi Raham Raham hoónor zoriya tóile e zigín niki e kulot accíl, e añárar e manúic, Arkanor manúic, tóile taráre, uitarár hotá no buzí bade yó fanir zatot foijjé manúic uggúa, ei hísabe mani tará tuli loiyé, taráre modot goijjé, taráre Rambir mazé tákibolla zaga ókkol gorí diyé. Tóile Arobi koum ín ítara zate endilla honó saide bedor manúic no, ítara bekkín peñaide ókkol, elómdar ókkol, foicáwala ókkol, ítara hodún boddo boddo bizines tamma ókkol. Tóile ítara kessú ínti zaigói de asé, kessú no za de asé. Tará eçe zate táki bade tará maincóre ki goijjé? Tará maincór loi has kabar goijjé. Ítara has kabar bicí clear, bicí saf. Toi zigín niki Arkanot accíl de manúic ókkol, ítara zate Arobi koum inor solasol, tarár diya luwa, tarár mata bula, tarár, assa assa arara, inore bicí fosón gorér. Fosón gorér de manúic ine, zigín niki Arkanor manúic asé, ine zate Arobi koum inore hoó de ki, Rahamor manúic. Kiyólla ítara foilla cúrur mazé Raham, Raham hoiyé de tolla, ítara ki dhake ítarare? Raham. Raham hoi dhaha cúru goijjé. Tóile ítara has kabar dekí bade, tarár hasolot dekí bade, eçe Arkanor mazé, Rambir mazé za kessú manúic ókkol accíl, tará kessú hoijja fosad goillé, tarár hañsé zai insaf dito goi. Taráre insaf dile tará hókkor sáte insaf goitto, tarár insafore ítara zate bicí manito. Bolki Arkanot accíl de manúic ín, en thaim mazé san fuñze, bel fuñze, gas fuñze, ze ziyán fai yían fuñze de. Tóile Arobi koum íne zate ítarare ki goijjé? Dawot diyé dinor babote. Te tará din kobul goijjé. Din kobul goijjé de manúic ínore din kobul no goré de ítara ki hoó? Ín Rahamor manúic. Endilla rahám hoóde, Rambir mazé, Rambir ti rahám, Rambi no yíanore hákiki añára Rohingya hoódde mazé rahám bijje en hoóde, rahám bijje dile ere Rambi aigiyói. Tóile endilla tin tará rahám, rahámor manúic, rahámor manúic endilla dhakanor fore. Toi intizar borabor tará kitabor hotá mozin tará 400 bosór foijjonto mani rahámor manúic dhekke. Rahámottí rahámani aigiyói, rahámaniyottí rahám jagiyé, rahám jatí Rohingya aiccé dé. Kintu Rohingya hoóde nam yián sónta ói aiccé dé, Miusa sairgúa foijjonto, Miusa hono, mani sairgúa silsila guzori giyói. Rahám, Rahámaniya, Rahámja, Rohingya. Lastor mazé yá Rohingya beci aiccé dé. Te iín zate añárar uggúa Rohingya koumor lidari gorédde, Rohingya koumolla abas tulédde, tarattú zana nái. Oinno koume zate fusár goille yáto tará hásor gorí fusár, yáto tará zodi sóiyi nasóiyi yían zanibolla fusár gorók, juab di nofaré. Yían óilde añárar ekkán boro maha golti. Toi endilla mani Mog ókkole ehón hoó, hédinna, zibá niki Thuime Nengor bóinor zamai uggúa Singapur mazé táke. Te íte loiyóre, eçé añár fuañijja uggúa loiyóre, mani tará tará uggúa hotá hoibálla thaim sui goijjé, eçé zate añáre yó dhahaiyé onlainor uore. Tará tinzon hotá hoir hoir, te íte hoódde, Thuime Nengor bóinor zamai íte hoódde mani, hoódde Arkan hoóde yían añárar. Arkan hoóde yían añára diyé dé nam. Arkan hoóde yían añárar zubanottú neille dé, añárar zubanottú neille dé abas. Te zedot koi te añár fuañijja óite hoó, hoódde Arkan yían zodi tuáñrar zubanottú neilile, toi tuáñra yar agolottú kiyá no hoós? Ítara hoódde añára yar 1 bosór, 200 bosór no, 1000 bosór agolottú Arkan hoóde yían temek goijjé asé Tammair mazé. Añára hoó, ín hoóde añára goijjí dé. Te ítalla honó hotár mazé fare de dahá no zar. Íte hámaka tarár zubanor mazé hoór. Tóile fisótte añí hoóidde, mani tui Arkan hoóde yían tuáñra Moge diyós, tuáñrar Mogor elóndare diyé, tuáñrar Mogor zati diyé. Óke, añára keén goijjí? Yekain Beni hoóde yían hoótte diyé. Te íte hoódde Yekain Beni yían hoóde Bormaye diyé de, añára diyé de no. Ó Yekain Beni Bormaye diyé. Te Yekain hoóde íba ká? Hoóde ín koum hoóde íba añára be. Or Yekain hoóde íba tuáñra koum. Yekain Beni hoóde yían taráre bóle Bormaye diyé. Misá hoóde íba honódin hári no fare de yían. Te accá, óke. Tuáñrare Yekain Beni diyé de, te thañkura, kunna senelli kumma de, óke. Tóile tuáñra en thaimot loti aijjó foijjonto Yekain Benire tuáñra honókkan Arkan hoi kiyólla temek no goilla? Tuáñra Arkan hoi banai faitta to. Tuáñrare chance yían Bormaye diyé de no ni. Tuáñra Arkan hoi no banaile kiyólla? Toi ítare añí fisótte hoilam de, Arkan hoóde yían tuáñrar zubanot óile, tuáñra Mogorre e Bormar hókumote tuáñrare uggúa noiya guñça koum banai diyé. Tuáñrare ekkán guñça peni di banai diyé. Tuáñra honó peni laikká do no, tuáñra honó uggúa koumor laikká no, tuáñra orijinal uggúa Mog koum. Mog koum hoóde íbare mani tui sinós. Íte yían lake no goré. Tóile tuáñra zikká tubuk, tuáñra Yekain Beni hoóde yíanore tuáñra faiba de. Uuma Yekain Benir mazé 60 lisik asé. 60 lisikor mazé, 60 lisik Yekain Beni hoi yían no lekán accíl to tuáñrattú. 60 lisik Arkan Beni hoi lekán accíl to, ar noóile Arkan Naingi hoi lekán accíl to, tuáñra Mogottú, tuáñra Mogotte full power faila, lawakat óite, military óite, police óite, assa sara. Tuáñra chance diyé de ne. To tuáñra yían kiyá no lekíla, yían tuáñrar furan halor nam buli hoór. Tuáñrar zubanottú neille de abas buli hoór. 60 university Yekain Beni hoi asé, Yekain Beni 60 university. Toi Arkan Beni 60 university hoi no lekíli? Te fisótte bazi zaigói, bazi zaigói baade íte lastor mazé ki hoódde? Hoódde Arkan hoóde yíanor mazé hár uggúa koume feng goré de yían. Te yían yó zate añárar bái bái, coktor bái bái hoódde ki, Rohang. Rohang hoóde mani Arkanot accíl de zedún koum asé, bekkúnore kouzabiyo gorí dhaha de. Tui Ruáingare kouzabiyo gorí dhaha de, tottú yián fusár gorédde no, tui Ruáingar gán cín goríbi de. Tui Moge hoódde ki Ruáing hoódde yián fottí koumoré hoódde, Mogor kintu Moge hoódde ki Ruáingaré hoódde no, te añárar Rekáin ókkolore hoódde, Mog ókkolore hoódde. Ei endilla video ókkol iín fúnile bái ocánti lage. Ebbe no zani hoi nizam mari tákile tará zodi bon gorí félai óile yá uggwá bála. Te lastor mazé óre Bangladec loi, Bangladecor maincór hotá loi añárar hotá loi tu no goré, uikká no goré, ikká no goré. Iín añárattú buzá de no fari, otometik duniyai zane. Buzái diyan cúkuriya.